Аԥсуа жәлар рҩыра, рлитература, ркьыԥхь, рнаука, рҭоурыхҭҵаара, ртеатр, ркультура иашьаҭаркҩу Дырмит Гәлиа диижьҭеи сынтәа иҵит 143 шықәса. Иара аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы иааникыло аҭыԥ акырӡа иҳаракуп. Есышықәса жәлар рпоет анышә дахьамадоу, иара убас ибаҟа ахьгылоу Аҟәа ақалақь аҿы еизоит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Сынтәа раԥхьаӡа акәны Дырмит Гәлиа иира амш азы даҽа ныҳәакгьы азгәаҭан Аԥсны. Ари амш азы абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы, ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи алархәны имҩаԥыргеит акциа. Уи хықәкыс иаман абызшәазы аҳәамҭақәа зну аҩырақәа кны ақалақь алсра. Ашкол хәыҷқәа «Ахьӡ-аԥша» абаҳчаҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит, анаҩс рымҩа хан Баграт Шьынқәба ибаҟахьы, араҟагьы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан. Ҳара раԥхьаӡа иаԥшьаҳгеит ҳәа ҳҳәаӡом, ари адунеи аҿы зегьы еицырдыруа усмҩаԥгатәуп. Иара алагьы ҳара ҳаилак ахықәкы наҳагӡеит ҳәангьы ҳгәы иаанагаӡом, аха иара абри ахәыҷқәа ирку атранспарантқәа, иану ажәақәа, аҳәоуқәа, иахьа амҩақәа ҳахьырнысыз, аӡәык-ҩыџьак аԥхьаны иархәыцзар, убри алагьы иахьатәи ҳхықәкы наҳагӡеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ашкол хәыҷқәа ракәзар ирҳәоит, ас еиԥш иҟоу акциақәа лассы-лассы ишымҩаԥгалатәу, уи дара идеилнаркаауа шмаҷым. Ҳара аҿар иаҳуалԥшьоуп ҳбызшәа аиқәырхара, зегьынџьара ҳбызшәала ҳара ԥсышәала ҳцәажәалароуп ҳаԥхамшьакәа. Сгәы иаанагоит, ҳара ҳҵеицәа рзы, уи ҳҵеицәа рҿаԥхьа ҳуалԥшьоуп. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Лиудмила Адлеиба иазгәалҭеит, ахәыҷқәа рхатәы бызшәа адырҵареи уи агәыбылра адыркреи знапы иану аиҳабыратә биԥарақәа шракәу, абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы абызшәа аҿиаразы инанагӡо ароль маҷым, зегь ҳаидгылар алыҵшәа бзиа ҟалоит, лҳәоит лара. Апрезидент иҿы иаԥҵоу абызшәазы акомитети аҵара усбарҭеи еицымҩаԥыргеит абас еиԥш иҟоу акциа, рыҩбагьы акны, абас ахәыҷқәа, ашколқәа зегьы рҟынтәи аҵаҩцәа алархәны ахызҳаркыз акциа бзиоуп, сгәы иаанагоит, абри традициак аҳасабала иҟалап ҳәа. Аҟәа ақалақь ашколқәа рҵаҩцәа злахәыз ари акциа хыркәшан Дырмит Гәлиа ибаҟа аҭаарала. Дырмит Гәлиа иԥсҭазаара ирҿиаратә мҩеи еидкыланы уанахәаԥшуа, ихҭыс хаданы иуԥхьаӡаша. Уи иарбану ҳәа шәҵаауазар, сынтәа иҵуеит 105 шықәса аԥсуа сахьаркыратә литература иаҵанакуа раԥхьатәи ишәҟәы, ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи зыхьӡу. Сынтәа иҭыҵижьҭеи 105 шықәса ҵуеит. Ара шаҟа ныҳәа еилоу жәбоит. Ажәакала, абарҭқәа зегьы ирызхәыцны акәхап, сынтәатәи Дырмит Гәлиа имшира иақәыршәаны, ишыжәбо, ахәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа аԥхьа инаргыланы астудентцәа, аинтеллигенциа, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа рацәаҩны еизеит. Ари ҵабыргны ныҳәоуп. Дырмит Гәлиа ибзоуроуп ҳжурналқәа раартра, ҳбызшәа абас ахы иақәиҭны иахьаҳҳәо. Дырмит Гәлиа ибзоуроуп, даара ирацәоуп аԥсуа доуҳатә культура арҿиараҿы. Убри азы ус конкретно уалагар, иара изын ауаҩы ииҳәаша рацәаны иҟоуп. Аха инықәырԥшны иуҳәозар, Дырмит Гәлиа иоуп ҳара ҳҿызырцәажәаз, ҳбызшәа ҳазҭаз, уи азын даҳхашҭран ҳаҟаӡам. Жәлар рпоет Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа ибаҟа иаҭааит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Беслан Барцыц, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Анаҩс ашкол хәыҷқәа Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Есышықәса традициала ишаԥу еиԥш, еизаз зегьы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ахь имҩахыҵит. Араҟа уи аусзуҩцәа аҭааҩцәа рзы афотоцәыргақәҵа аздырхиеит. Аиԥылара аартуа Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә музеи аиҳабы Светлана Қорсаиа илҳәеит, асасцәа рыдкылараан Гәлиаа рҭаацәара рыҩнашәқәа еснагь ишаартыз. Дырмит Гәлиа иҩныҟа ааира, алитература бзиа избоз, арҿиара знапы алакыз рааира, ари атрадициа дуӡӡақәа амоуп. Иҟалап ҳара ҳаԥсҭазаараҿы акультура аганахьала зегь реиҳа атрадициа змоу иара абри акәзаргьы. Аҿартә театр актиорцәа Дырмит Гәлиа иҩымҭа «Анаурқәа» ирылхны ҳақәыргыламҭа ддырбеит аҩны амузеи иаҭааз. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.